Yun, yun yung paborito kong Midos. Mabait to sa akin oh. Dalawa. Ayun, ayun pa isa. Yan. Kruk, kruk. Kruk, halika, kruk, kruk. Halika, kruk. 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 Kruk, kruk, kruk. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Yeah. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. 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 Ay, takot. Kruk. Buti pa ito. Sunod pa ng sunod sa akin. Oh. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Kruk, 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 kruk. Kruk, kruk, kruk. Ang bait niya, oh. Aray ko. Ito yung isang manok. Malapit niya sa akin. Kruk! Kruk! Ika! Kruk! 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 Sumusunod oh. Kruk! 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 Tumitingin pa. Kruk! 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 Ito talaga kahit kailan maano to sa akin. Ha? Oo, masuplado pa yan eh. Pero ito, nasa ilalim ng duyan ko yan, hindi yan naalis. Maamo nga. Dalawa yung sisiw. Nasa isang sisiw mo. Ayun, yung isa oh. You can fix it with Head and Shoulders. It removes 100% of dandruff, so you're itch-free. Huling-huling, close na kayo. Now available in Head and Shoulders. Kahit kano katindi ang pagkasal, yan yung bagong Fabcon ko. Charcoal Fresh. Ang Fabcon at yung blooming ang bango. Buti pa. Lapit naman to ng lapit. Di naman siya tinatawag. Yung isa. Pero dahil sa stress, sabi nila, mukha na akong matanda. Halata raw ang eyebags at pagkaputla ko. Maraming nawawalan nutrients pag stress. Kaya I take stress